Assalamu alaikum warahmatullah. Bormar maze zenna bosal giyé, beci hoile beci nuksan óiye. Toi bahár mulukottu de asé zin rescue ókkol golaibo hoiye, ere foila cúrur maze dekí de, habos iyanor maze lekí de hísabe, Taiwanottu de asé rescue uggwá tonzim uggwá, party uggwá goille, rescue tonzim uggwá goille. Taiwanottu hás gorí. Min Aung Hlaing hoiyé de, bahár mulukottu ze hono decottu rescue ókkol aiyóre modot gorí faribo, yián hoiyé de, tar military ókkole modot goribo, decittu ókkolore ere, te Indiattu rescue ókkol golaibo, sasa mona ókkol, iín giya goribo de, kabu goribolla sasa mona ókkol Indiattu golaibo, rescue ókkol golaibo, ar ze hono decottu, mane rescue ókkol golaibolla giya goribo, Min Aung Hlaing hoiyé de yián, héndilla, Taiwanottu mane rescue uggwá goille hoó de, yián ami lekí. Taiwanottu rescue uggwá ere goille, ibar maze rescue iba de asé, group ibar maze 120 zon de asé, giya asé, manúic asé. Te 120 zon de asé, ola uggwá tonzim rescue iba Taiwanor iba de asé, Bormar maze goille, te 120 zonor maze de asé, fúañti tará kutta kuñur loiye, kutta kuñur sóuwa. Kutta gala, kutta fulic ókkol. Kutta fulic ine, u building or tole de asé, zine manúice hoi no fare, tole de asé, siptai manúic ókkol mori giyé de iín, januar ókkole de asé, hoi fare. Te ei hísabe fulic kutta loiye sóuwa, yar baade aró de asé, sasa mana de asé, endilla 15 ton no hodún sasa mana yó loiye hor. Yar baade, ítara fúañti de asé, dhaktor ókkol asé, endilla, maiyafuain de asé, nars ókkol asé, endilla fúañti, bekkúne, 120 zon, en hor. Endilla party uggwá, maiyafuain de asé, dhaktor háñt zon, ya nars ókkol eriyo. Endilla modot sodot goríbolla sasa mana iín bekkún loiyóre de asé, Taiwanottu 120 zon party uggwá, ere rescue party uggwá ere goille hor. Te, aró oinno decottu yó golaibolla buli Min Aung Hlaing hor dehá zar. Baral Amerikar de oinno oinno decottu hono zane yián to hoi no fari. Te, hás gorí India, China, Taiwan, iínottu de zaibo de yián de dehá zar. Taiwanottu giyé hísabe, Indiattu de giyé zaibo, Chinattu yó zait fare. Te zodi Amerikattu de oinno zagattu zodi, Yurupottu zodi nizat de óile, yián hóboror zoriya uçí aibo, lekin buzá no za, Amerikare ere goitte dibo de yián. Tar baade yó, nuksan beci óiye hísabe de asé, UN or modot hámaha laibo hálla, zodi UN or modot lage de óile, Amerikar hámaha rescue ere za, niza foribo. Te Min Aung Hlaing goille, ítarare goitte de na hono, Allahu alam. Lekin ehón to hor, ze hono decottu ere rescue ókkol goli faribo, hor, Allahu alam. Te, tarfore yián maze lekí hísabe Taiwanottu group uggwá, 120 zoniya group uggwá, mane Bormar maze, iba bosal giyé, ibar mutaallik de asé tará modot sodot goríbolla goille en hor. Bosal giyé, beci hoile beci nuksan óiye. Beci hoile beci nuksan óiye, onora hóboror maze dehá de óibo, yián yar agor hóbor to onorar hoiyi, aró oinno oinno báinde onorar buzái didde asé. Beci hoile beci nuksan óiye, yar age tokriban Bormar maze endilla bosal ar no za. Beci takot loiyóre, beci bol loiyóre bosal iba giyé. Tóile yiánor mutaallik Niranjana midiyar maze Min Aung Hlaing aiyóre de asé uggwá speech diye koumore tosollilla buliyóre. Min Aung Hlaing de asé zeçé zeçé bosal giyé héçe héçe zobra goijjé en hor. Yar baade, Min Aung Hlaingor hotá óilde, zin nuksan óiye manúic moijjé de bóle 144 zon. 144 zon moijjé, 732 zon duk faiyé de, ya goijjé, aijja foijjonto. Te aró ere building báñgi faijjé de, ere mora tara hodún asé hone hoibo. Te building ókkol kissú báñgi fori giyé, kissú adá báñga óiye, kissú háitir óiye, kissú endilla óiye de, híinore de asé bahár mulukottu zaiyóre tará rescue ókkol goliyóre de asé híinore sáhaijjo modot goríbo en hor. Hás gorí Indiar hotá hoiyé. Indiattu de asé rescue ókkol zaiyóre de asé ere híinore tará modot goríbo. Building ókkol báñgi giyé, manúic ókkol moijjé, híinore de asé tuwaibo, rescue ókkol Indiattu zaibo. Toi Min Aung Hlaingor hotá óilde, añí aró bahár mulukottu India baade yó oinno oinno zagattú yó de asé manúic ókkol mani, rescue ókkol, ere modotolla buli, golibolla buli, golaibolla buli kucíc goijjum en hor. Mani India de zaibo, India rescue ókkol zaibo ere, building ókkol zin adá báñga ói giyé, sattó ói fori giyé, mani tole manúic ókkol mori roiyé. Yar baade, Indiattu zaibo, yar baade bahár mulukottu oinno zagattú, oinno decóttu yó de asé rescue ókkol golibolla buli ere Min Aung Hlaing kucíc goríbo golaibolla en hor. Tóile buzá zadde, Min Aung Hlaing ottu de asé ekkana ehsas óiye malla. Iín Allar gozob. Tóile Min Aung Hlaing de asé India baade, India de agolóti asé. Tóile Sina yó de asé. Oinno baár mulukor nam dóijje de eçe tokriban de asé Amerikar torfóttu honó rescue mescue goitto de né honó hoibó, zodi goitto dedde óile, Amerikar torfóttu, UN or torfóttu zodi honó rescue zodi eçe goitto dedde óile, yiánor sobob, busal giyé de yiánor zoriya oinno zin masala ókkol asé, inor mutallek kessú hál ói zaibou, fán lage, en lage mottí. Onorár buzá hondilla hoi no farom. Busal giyé de yián sobob yián loiyóre zodi baár mulukottu hás gorí UN ottu, Amerikattu zodi rescue ókkol eçe goitto dedde óile, kiyólla miyar lage hoór. India ide rescue golaiyé eçe. India rescue eçe golaiyé. Zaibo India iye modot goríbo. Building báñgi de ókkol insaf goríbo, mani ókkol mora ókkol lelaibo. Tóile India ekkán decór dine ham no óibo, kiyólla building beci báñgi báñgi, rada báñgi giyé, kessú báñgi fori giyé goi. Tóile inore duniyar modot hámaká laibo miyar lage ottí. Tóile eibar maze zodi UN or torfóttu, Amerikar torfóttu zodi honó rescue zodi oinno decóttu endilla zodi goitto dedde óile, masala yián loiyóre oinno oinno zin masala ókkol asé, Rohingyar masala óite oinno oinno zin hátiyar dóijje de, PDF ókkol, tiyasana ókkol asé, iín udda tokriban de asé, hono hál bolla hono ekká rasta bonit fare fán lage mottí. Baki Allar hotá hoi no fariba yián. Iín Allar torfóttu iín uggwá gozob aiccé. Hás gorí Naypyidaw maze beci hoó de. Naypyidawr hotá no hoó de, Naypyidaw maze busal giyé de ibar maze Mandalay elakattu baró Naypyidaw maze beci nuksan yián hoó. Mora hora Naypyidaw maze beci. Building ókkol báñgi báñgi fori giyé goi. 35 tala, 36 tala building udda báñgi báñgi fori giyé goi. Maiyafua uggwá, Bormani uggwá, 36 tala building or uore accíl de, eçe dekí añí uottú diyé. 36 tala uottú íba lami aiyér de, íba fool, foolor dóilla ói giyé goi. Foolor dóilla ói giyé goi. Íbar fuain hoçé, íbar théngor zuta hoçé, íbar saman hoçé. Átor maze mane uggwá laptop asé. Íba guzorodde, guzorodde. Iín hoó de iín ar dóilla. Zane hoó de ki duniyai bekkún báñgi giyé holla íba en thaijjam hoó de. Tóile iín beci dhoóñr dhoóñr emarot ókkol báñgi báñgi fori giyé goi. Iín beci hoilé beci iín baár mulukor rescue goríyore iínore mani modot gorá sára Bormaye iínore kabu gorí ainte iín namumkin. Buzón niya? Tóile miyar lage de asé, Indiattu rescue ókkol golaibo, baár mulukottu yó rescue ókkol golaibolla buli kucíc goríbo hoór. Te baki mumkin hondilla óiye hoó de yián de asé Allar hotá. Héçe dekí de Mandalay elakar maze Rohingya ókkol beci nuksan óiye. Ziín Arkanor zominottú zulum sói no fari ikká fara giyé goi. Ítara héçe zai roiyé, hás gorí Mandalay elakar maze beci asé uá. Tóile Mithila elakar maze héçe ítara beci nuksan óiye. Hás gorí Rohingya ókkol beci nuksan óiye, mosjid báñgi giyé de, ar age hoinno mosjid báñgi fori giyé goi. Héçe mosjid báñgi giyé de, héçe de asé beci nuksan óiye. Dekkó zadi ókkol de asé matá báñgi báñgi fori giyé goi. Zadi ókkol báñgi báñgi fori giyé de. Héçe zadir bútore manúic táke. Zen mosjidor maze manúic táke, Buddhist ókkol zadir bútore giyé de tará dórmo gore de manúic táke. Iín ar beci moijjé, iín akérotte zaiyóre de asé, mora aijjó de asé 146 zon faiyé hoór. Ar bout mora ókkol aró táit fare. Buijjó né? Bout duk faiyé de aró táit fare. Te iín Allar gozob, buzón né? Te íba iín, hás gorí musolman ókkol dua goríba, Rohingya óite oinno oinno musolman ókkol ziín Allaye tará cóhid ói giyé, tarallá dua goríba, incállah, biiznillah, Allaye tará zeno jonnot nosib gorí fán. Baki asé ziín Allaye hefazot gorí fán, dua goríba. Te insán hísabe bekkúnolla dua goríba, incállah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.